Hi, it's mise Bríd. I just wanted to continue with the Cá bhfuil mo and Cá bhfuil do. Where is my and where is your? And I'm going to do the vocabulary from the school section to with those phrases so that you will be able to say where is my school, where is your school and so on. So we'll start off with scoil. Cá bhfuil mo scoil? Cá bhfuil do scoil? Teacher, múinteoir. Cá bhfuil mo mhúinteoir? Cá bhfuil do mhúinteoir? Blackboard, clár dubh or clár bán for whiteboard. Cá bhfuil mo chlár dubh? Cá bhfuil do chlár dubh? And for whiteboard, Cá bhfuil mo chlár bán? Cá bhfuil do chlár bán? Table, tábla or board. Cá bhfuil mo thábla? Cá bhfuil do thábla? And using the word board, Cá bhfuil mo bhord? Cá bhfuil do bhord? Now you can also hear that word board with a V sound instead of a W sound. Cá bhfuil mo bhord? Cá bhfuil do bhord? Chair, cathaoir. Cá bhfuil mo chathaoir? Cá bhfuil do chathaoir? Book, leabhar. Cá bhfuil mo leabhar? Cá bhfuil do leabhar? Pen, peann or peann. Cá bhfuil do pheann? Cá bhfuil do pheann? And using mo for my, Cá bhfuil mo pheann? Cá bhfuil mo pheann? Pencil, peann luaidhe or peann luaidhe. Cá bhfuil mo pheann luaidhe? Cá bhfuil do pheann luaidhe? Cá bhfuil mo pheann luaidhe? Cá bhfuil do pheann luaidhe? Break time, am sosa. Where is my break time? Cá bhfuil mo am sosa? Cá bhfuil do am sosa? Music. Cá bhfuil mo cheol? Cá bhfuil do cheol? Ok, sin é, that's it. Slán go fóill.